Un soir d'hiver, je marchais par la ville, à l'heure où, délivré de son travail servile, chacun cherche au hasard ou demande au désir de quel nouveau travail il fera son plaisir. Où le vice pavoise, où la cité s'allume, où cette autre Vénus, née aussi de l'écume, rôde, offrant à voix basse aux passants qui la fuient, ces marchés dont la honte a besoin de la nuit. Il avait plu. La rue était pleine de boue. Une femme parée, le phare à la joue, sur le trottoir fangeux, de l'un à l'autre égout, allait et revenait, soulevant le dégoût, comme un sillage au sein de la vivante houle. On se poussait du coude, on riait dans la foule. Quelques-uns l'insultaient, d'autres hâtaient le pas. Les plus cléments passaient et ne la voyaient pas. Et le phare et l'injure et la boue et la soie, cette misère vraie et cette fausse joie, et le luxe avili de cet être insulté, et tant de vices en proie à tant de lâcheté. C'était triste. Et, songeant à cet infortuné, je me disais, c'est donc pour cela qu'elle est née. Ah, penser qu'autrefois elle fut un enfant comme d'autres, de ceux qu'on chérit, qu'on défend, un de ces êtres purs où tant d'espoir se fonde, de l'innocence rose et de la pudeur blonde, et que c'est devenu la chose que voici. Est-il un crime au monde égal à celui-ci? Qui donc a fait cela? Ce n'est pas toi, nature. Tu ne te connais plus dans cette créature. Ce rebut du mépris qui ne dit jamais non, et qui n'a plus de sexe, et qui n'a plus de nom. Et par l'opprobre seul tient encore à ce monde, dans ce chiffre inconnu d'une série immonde. Qui donc a fait ce spectre en disant « Il en faut ». C'est toi, société pudique et sans défaut. Ce fantôme est ton œuvre, aux grandes indifférentes. C'est toi qui lui dis « Marche » à cette honte errante. C'est toi qui passes là, jeune homme. C'est nous tous qui nous traînions hier à ses genoux, alors qu'elle était jeune et qu'elle était rebelle. C'est nous, c'est toi, vieillard. Toi qui, la voyant belle, qui la sachant pauvre avec cette beauté, a fait de sa pudeur rougir sa pauvreté, et dire que peut-être au fond de ce cadavre, une femme est vivante, et que tout cela navre, et qu'il lui vient au cœur le dégoût qui m'y vient, et qu'elle désespère et qu'elle se souvient. Ah, l'âme que ce corps doit avoir pour compagne, se lisse dans ce fumier, s'étanche dans ce bagne. Quel est donc le passé qu'elle paye à ce prix? Ici pour nos mépris, elle avait du mépris. Qui sait ce qui se passe au fond de sa pensée, et les détails muets de cette ombre offensée? Que doit-elle penser des hommes après tout? Dans ce cœur saccagé, que reste-t-il debout? Quel dernier souvenir ou quel espoir suprême? Et qu'attend-elle encore? Dieu, peut-être elle aime. Peut-être aussi, cela serait presque un bonheur. Lui reste-t-il encore cette sorte d'honneur de sortir de l'abîme où son passé la jette? Cet être qui se vend peut-être se rajette, la moitié d'elle-même en vend l'autre moitié. Et mon cœur se remplit d'une immense pitié, et, la voyant passer près de moi dans sa course, je lui tendis la main et lui donnai ma bourse. Elle s'arrêta court et ne comprenant pas, et, comme je disais, « Prenez, prenez !» Tout bas, la pudeur empourpra sa figure encore belle, par un étrange effet de l'honneur dépravé, et, jetant fièrement l'argent sur le pavé, « Je ne demande pas l'aumône, » me dit-elle.